theto, theeletša. Ke tša bomagolo le boragolo sebelega mma ba nthutile tšona ditaola pele ba ikela gae badimong ga bjalo ke thedimoga ka thuto e kgolo go tšwa go yena pebetsi wa mphela ke ra yena mokgekolo sebelega mma listen now. I was born in the middle tip of Mount Kilimanjaro. I am being raised inside the clay pot and blessed by the spirit of Ubuntu. I am an African dream, the symbol of black domination and evolution, the symptom and example of African heritage. I am the daughter of inspiration and ambition, the daughter of original culture and motivation. Maikule in Africa and raise up our traditions with moderation. Maibuye in Africa and bring back our lost patience with domination. I dance to the rhyme and sound of the beat and drum. I sing to the composed song of traditions, melody and tones. I breathe the air of inspiration now on the spare of courage. I woke up from the reed made in the heart of grass. This is the voice of a poet, the voice that traveled miles in time. This is description of my originality and morality. This is description that tells all the stories of hope and growth. Ke itheta ke rialo, ke ithetaletša ka mohlodi wa theto. Ba kae bo mahlaku wa lesiba? Ba kae bonape wa philadi? E kwang re setlogolo sa lena se ntšha bokgoni le mokgwa. Ke ra yena setlogolo sa babinatau wa bomošalela. Ai! E kwang re ke theoša mohlodi wa theto thabeng. Di kae dinawa tša lenyaga? Ke ra tšona dithotse le magapu a ngwagola. Are, who can bring back our forefathers and mothers? The originalities of this tribe. God crafted the line of universe, making sunshine at the birth of every being. The fire that lights the moment, a time where our new voices heal the broken soil. It is through our heritage and culture that we are kinder. We are pointing our fingers of courage and advice. This is my heritage. This is my culture, my pride that unfolds all the hidden description. This is my tradition, my right to exercise the inner voice in me. Are, ba re tloga e tloga gale. Nna ke tlogile natso letseleng, ke mopedi thui wa mmala o moswana, ke setlogolo sa babinatau re tšwa kua fase dithabeng re phetša melala re phuphuletša tsela re etetše pele ka naka la tholo. Wena o mang? I am the ambassador of heritage and culture. I am an African queen, showcasing all the beauty and glamour that is offered by my skin. I am the voice behind this poem. Today, I laid out to expose my culture
and share it with the world. Ba re ngwana phosha dira ga bolawe. Ntumeleleng ke boeleng gae dithabeng ke rwale merwalo ke phatše melala. Ntshwarele ngwana moswana ge ke go otlile ka mantšu a bogale. A se nna ke theto ya segologolo. This was the voice of a poet. I am that poet. Moshate.